Warahmatulláhi wabarakátuhu. Bangladecór hókumotoré bicí cúkuriya, Rohingya mozulum ókkolore toitta modot gorí de Allah buliyóre. Ze Rohingya mozulum ókkol 25 August 2017 more 1991 or modde, 2016 or modde, 2012 or modde zetarare Borma Arkanot accíle military ókkole crimes against humanity, war crime, genocide goríyóre nizor decóttu bola zori lora de félaiye. E jinisor sabab ar ókkole hoódde añára Bormar hódmore 1982 or kanun hoódde íba añára Rohingya koum uggúa noó, Bormar decítta beggúnolla uggúa matár modde fuza zibá mattula mariyóre zetór foijjonto báñgi no féla, etór foijjonto añára Bormar decór modde e cúndor goríyóre cánti hoódde yián aibó de dahá no zar, zendilla niki añára Borma hoódde yiánor modde 8 tarík August 1981 or modde Bormar hókumot ókkole Nemong tará decítta bidecítta banaibólla buliyóre mukór ottu ekkán kanun banaibólla mehénnot ókkol goijjé, zibár modde 1982 or modde tará mukór ottu hoiyóre e Bormar modde 144 gua koumor bútore tará bair gorí de félaiye de, nouwa koumoré decór hókottu bair gorí de félaiye. Ar Bormar modde 135 koum asé, ziyánor modde e Rohingya koum ókkolore decóttu bair gorí diya cúru goitté goitté aij foijjonto Bormar modde zendilla niki 1 tarík February 2021 or modde Bormar NLD i da Aung San Suu Kyi r member ókkolore bondi gorí raikké aijja lóti 1 bosór ottu bicí ói zagói de asé. Tarálla buliyóre sura bolla Bormar ttu decór baire hodún mater de NUG, National Unity Government hoiyóre bidecóttu mater de asé. Hér bútore 11 zon foijjonto, o minister, acting minister, ar ítara manúic ókkolore 11 zon foijjonto taráre e 1982 or kanun loiyóre, law mutalek háit hát loiyóre taráre decór citizenship right ottu cancel gorí diye. Zodi Bormar modde NLD r hókumot accíle thaimor modde Bormar decítta beggúne zodi 1982 or kanun ibá báñgi félaibolla zodi tará dhowar ókkol diyóre mehénnot ókkol goittó, ehónor thaimor modde National Unity Government or hókumotor 11 zon foijjonto o insan ókkolore citizenship right ar 1982 or citizenship right háit law mutalek loiyóre taráre citizenship right ottu cancel gorí di no faitto, zendilla niki Rohingya hoódde inore cancel gorí diye. Yar age Borma hoódde yiánor modde zetór foijjonto kúci hoódde yián no aibó, 1982 or kanun foijjonto no báñge. Bormar modde 1982 or kanun ibá báñgi féla de tákile Bormar decítta beggúnolla kúci hoódde yián aibó buliyóre uggúa Rohingya koumor activist e añáráre hoiyé. Borma hoódde yiánor modde Rohingya ek koumoré noó, Bormar decítta beggúnoré yó Bormar military hókumot ókkole 1982 or kanun ibá loiyóre honó uggúa insanoré citizenship right ottu bair gorí dit fare, zodi ei 1982 or kanun ibá táke de ói tákile. Ziyánor modde ehónor thaimor modde Bormar koum ókkolore yó aiyér e dhoóñr dhoóñr mosibot ókkol 1982 or kanun ibálla buliyóre, zibá yar age lóti Rohingya ókkole abadil Bormar decítta ókkole hanor modde no gola. Ehónor thaimor modde taráttu hanor modde golai zodi tará dhowar ókkol diyóre zodi mehénnot ókkol gorí de ói tákile 1982 or kanun ibá aijjó foijjonto báñgibar rasta asé buliyóre kemot asé de aró Rohingya ókkole hoór. 1982 or kanun ibá zetókkol asé, etókkol asé, din óibo, ibá báñga foribó. NUG lla ham goróde bidecóttu dhoóñr manúic ókkol, hér bútore military council ottu 1982 or citizenship law mutalek háit hát kanun law loiyóre bair gorí de félaiye 11 zon National Unity Government ottu. Tamam manúic beggúnore Bormattu hókottu bair gorí de félaiye. 1982 or kanun zibá niki ehón asé, ibá zetókkol asé, etódin foijjonto añárar cánti no óibo, añárar Musolman óile ze honó zat óile cánti no óibo, ibá zetódin báñgi no zagói, etódin añárálla cánti nái, ibá báñgi gile cánti óibo de añárálla. Añárar honó zat óile honó cánti nái, ibá zetódin niki no báñge, etódin añárálla cánti. Jinísta sabaror bái, ibá hoódde Borma Arkanor modde añár gór accíl. Añár dadaittu, añár nanaittu, añára Rohingyattu, Rohingya Thailand sólore añára hókumotor modde accílam. 1982 or citizenship law Borma hókumote kanun baniyóre añára 144 gua koum ethnic group accílam, zeror bútore nouwa ethnic group ore citizenship right ottu cancel goríyóre 135 koumore mukór ottu hoiyóre Borma hókumot ókkol aitto lobor asé. Nagi hárar dec, yián Borma hoódde yián añárar dec. Yián añárar dec de hétolla añárattú yián moot uille. Añára aiyí, añára Bormar dec hotá hoi no fari, añára bicí ocánti aiyí añárattú. Accá, toi Borma hoódde yiánor modde zete onoráttu age yiánor modde onorár hókumotor hamor modde onorár family manúic to accíl na age? Accíl, añárar dada tará accíl Bormar modde. Ji? Añárar dada tará, kuda government accíl, añárar dada tará. Te ehón asé né? Ehón nai. Ehón? Accá, ehón Arkanor modde héndilla onorá Rohingya uddin hókumotor hamot asé né? Ehón nai. Ehón nai. Ehón kiyólla nai? Ehón nai de government e niyalai di félaiye de, añáráre zin niki zulum gorónor zoriya añára nationality nai de, Allah buli añáráre niyalai di félaiye, duniya hazorot gori are. Accá, toi onorá ehón ki só? Añára ehón añárar decán, añára nationality gán sai de. Accá, toi Rohingya ziyán hoi hiyán sai de. Accá, hon torika óile onorá, hon torika óile onorá decót onorá zaiba goi? Añáráre R2B force dile añára zaiyum de, noile no zaiyum. Añára safe zone diya foribo, R2B force diya foribo, te zaiyum de, añára noile no zaiyum. Accá ji, cúkuriya. Assalamu alaikum, Bangladecór hókumotoré te dilor sáte cúkuriya, jinisar sabab ókkolore toitta modot goijjé híyanolla buli óre. Añár Rohingya reporter Saiful Hakkani ar foti asé de cameraman Mister Entazulla, ze Rohingya koum ókkol gór ókkol guzori giyé de háliya Kutufalong Camp 5 D Block ottu ondori óre, ze Rohingya koum ókkol ehón aziya rastar uore ói giyé goi, ze Rohingya koum ókkol gór sóri giyé goi, étarar ar gór ókkol hodún furi giyé goi, tinor update añára guzori giyé de háliya dit no fari. Aziya site management or torfóttu report diyé de hére Mister Yunus Ahmedor block óiye de D9 ibattu 70 gán gór furi giyé goi, Mister Sayed Alom yó block óiye de D7 ibattu 75 gán gór ókkol furi giyé goi, Mister Yusuf Ali D8 block ibar ar 51 gán gór ókkol furi giyé goi, ibar block ottu Mister Abdur Rakim ibar block óiye de D10 ibattu 76 gán gór ókkol furi giyé goi, Mister Abdur Salam ibar block óiye de D11 ibattu 96 gán gór ókkol furi giyé goi, Mister Ataullah ibattu block óiye de D6 ibattu 203 gán foijjonto gór furi giyé goi, yar modde moktob óiye de tin gán furi giyé goi, mosjid tin gán furi giyé goi. Kemot fonná fora de injur school furi giyé goi de só gán, beggín miliyóre furafuri saibuni giyé goi de 451 gán gór furi saibuni giyé goi, 93 gán góror modde onor hábar zoriya gór tura tura fuijjé de asé, beggín miliyóre 554 gán foijjonto gór furi giyé buli site management or torfóttu hoiyé de asé. Ziyanor modde kemot asé de jinisar sabab ókkole Rohingya koumor tonzim ókkolor torfóttu aijjó foijjonto tarare immediately modot ókkol gorí zaibolla buli óre request gora zar. Ar kemot asé de UNHCR and IOM international organizations ar UN Refugee Agency r partner ókkol zetará asé, tará fottí ekzone tará zaiyóre tarare support ókkol di zaibolla buli óre ummid gora zar. Tarare zaiyóre list ókkol goródde asé, aijjó foijjonto modot ókkol hom goródde asé, tarare immediately modot goríbolla buli óre request gora zar. Ar añára Rohingya Daily News, añára support sára honekkán añára news ókkol publish no gorí. Guzori giyé de hoddin agottú Bangladecór Kuruwa foijjonto website or modde ekkán news publish goijjé de asé, yiánore añára Daily News e yiánore sai suti bade añára news publish goijjé de. Añára hono time or modde monzakka news ókkol no gorí, call gorí óre honekke report dói tákile dóro monzakka TRP loibolla buli óre hodún YouTube kúli óre hodún manúic ókkole Rohingya koumor media ókkolor nam háraf goródde asé. Yar ar RT hoiyóre local YouTube ókkol kúli diye Burma military hásarottu giyé de fosé, zetará Rohingya koumor tonzim ókkolore, Rohingya koumor activist ókkolore target goitto, tohón Rohingya koumor media ókkolore target gora cúru goijjé. Burma military zendilla ó hendilla gore, zendilla niki tará uggwá lombor tuli diye Rohingya koumor bonna gora fodde tákile, e nombor ibar modde bonna goríbolla buli óre, híbar modde Rohingya ókkole bonna gore, zendilla niki giyé de, e hoddin agottú Bangladecór 30 ar uore website ottu news publish goijjé de, yiánore RT News e, Arakan Times e, e Rohingya Vision ókkole justify gorí news publish goré de, e dóronor news ókkolore tará misaj golot goijjé hoin hoiré dhahañt ókkole hotá fúni giya goré, zendilla niki rotto news publish óibolla buli óre rong ókkolor maze more diyóre rong diyóre, e rotto aiccé hoiré rong te misá hotá ókkol hoó de asé, nizor TRP loibolla buli óre nizor beri fuain ókkolore bairor bair koumore bisi fela de uggwá hendilla insan. Ítara zodi hono zahat lukku sur ókkolore degódde tákile añí Rohingya reporter Saiful Hakkanire contact goríbolla request goré tar. Zendilla niki Bangladesh government e tarare tuadde asé, zodi fadde tákile kanun mutalek sáza dibo de yiánor ummid gora zar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ói, añí óilam de Tom Bazaror Ummai Farar. Añár nam óilde Amir Hosen, añár bafor nam óilde Abul Hosen. Añára Bormar de asé bout házar bosór accílam de, endilla hodún Rohingya. Añárar gair koum ókkole Moge adde hókumote, Borma hókumote miliyóre beci zulum sar gorí, añárar bana boi bek gorí, gór duar fura di feli, sái gorí felaiyóre. Te Bangla sorkare de asé, alhamdulillah, añárar beci sáhajjo goijjé, modot goijjé, añárar sára diyé. Te kuthi kuthi de asé, edecor sorkaror pablikor kuthi kuthi cúkuriya. Te yar baade asé, endilla sára duniyaittú modot goijjé, modot gorónor baade asé, eriyó de asé, besakta de asé, ondori ore añárar de asé, gór duar, hór suar, beci batila clear gór duar sái óiye. Yar baade fuitte fuitte de asé, góror de asé, gar hór gín baade asé, añárar to ar kessú nai. Beci batila furi giyói, yar baade añára beci mehénot gorí, duk gorí de asé, zuraiyé de 4 bosór foijjonto mal dolin sáf gorí furi giyói. Te nahái meli gorí de asé, zurailam de sisbin sáf gorí clear furi giyói. Te furi zonor baade añára duniyar hañsé de asé hotá no aros gorí de. Añárar de asé kessú onora de asé, odode agor dóilla sáhajjo modot goriba buli añára beci acá gorí. Yar baade hás gorí Bangla sorkaror de asé beci añárar de asé hotá no aros gorí. Añárar zendilla niki yar age de asé sáhajjo modot goijjé. Endilla ek ek NGO ókkol, NGO ókkol, NGO ókkol aiyér de asé tará añárar sáte aiyér de asé modot sohojogita gorí buli añára beci añárar de asé beci acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Fura hái, seri zalani hái, mara hái. Añára Bormattú aiyére eçé ekkán sáiya failam, sáiya gán dóriyére furi giyé. Furi zaiyére ehón kainalidi furi giyé de ekkán tambu no fai, duwa bát hái no fari, táibolla zaga no, giya no fai, sara no fai, mocóri no fai. Tar baade ehón faní háibolla de ekkán tara nai. Te añára ehón roidottú mazé boi táki, añára aijjó kessú sai no fai, ba hono ba hána fani ba Asé de bát loi modot goróde hétarare aziya duijja loti hín bát dibálla bóliyoré tará mehénot gól dhak loiyoré gorá cúru goijjé, biínna ibá duijja bát ókkol dibó, ó zetará bát ókkol manúic bicí illa bóliyoré bát ókkol raná foré yíanolla bóliyoré, ba salon ekkán bát ókkol zodi homot dói tákileyó tará duk mehénot goríyoré há foribó bóliyoré uggúa Ruáingga koumor murubbiye hoór. Hór zin asé, ín bade ar oinno hór nalai no fari, añára nizor gaa gán loiyóre añára giyé goi. Añára no de biskut háiyore ehón tái no fari, ragede faní hába hába táke, táito uwar nái. Táito uwar maincé buaiyé de íbattú faní háile baic uçé. Ehón jar faní háile baic uçé. Táito ehón aijja rait táki de, mucái hoite hoite añárare gaa ta fula felaiyé. Añárattú mocóri lage, tarfore bisáibolla saçaiya lage. Zahaibolla hombol lage. Te ehón kessú nái. Te hór furi giyé goi nizor